dalla parte delle carte, con Giovanni e Ferdinando Malamente. Non ci stevano! Ora tu non sai su dove Ma avete pigliato un scemo, ma tu pigliato tu, tu, tu a me non mi fai, tu ci vivi. Ma non Ma no, ma non non ci vedo! Non ci vedo! Ancora per poco, eh, vedrà tutto. Quando verrà Davide come faccio mia volta non fa paura. Ma chi si dice? Rodrigo, bene, non sono buttato lì come mi traviando nell'occhio! Ancora ci vado veramente. Ciao, Cacioppo, signora, ciao, Cacioppo, ci aspetto! A me, la cacioppa mi aspetta. Mi vengo da accompagno! E perché? E perché io non vi accompagno? Io sono il compagno. Ti posso mai lasciare solo in un momento come questo, compagno. Io la già prega, che cacioppo Io vengo a clinico cucù. A me, a me, mi sento buono.